Isertitsiviit ilaanni periutit Folketingip ombudsmandianit sakkortuumik isornartorsiorneqareersullu politiit iliuuseqarput. En visitation, den skal sikres sådan, at blufærdigheden, den ikke krænkes hos den pågældende person. Og det har vi nu også instrueret kommunefogeden i, hvordan det bedst muligt sikres. Inuugujoq, kunngi pingasut ulluani nutaarsiassiinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Isertitsivimmiittussat ilaatigut atisaarutigaallugit misissorneqartarnerat Folketingip ombudsmandianit uparuarneqarpoq. Pissutsillu arlallit isornartorsiorneqareersullu politiit suleriutsiminnit allanngortitsipput. Isertitsivimmiittussat mattuteriarlugit sulisunut saaffissaqartinnagit qimaannarneqartut. Naak politiinit aggertoqartinnagu perusuersarnissamut periarfissaqanngikkaluartut mattutinnginnerinilu imigassaannik imaluunniit nerisassaannik neqeroorfigineqanngitsut. Tamakkuupput Kulusummi isertitsivimmiitsinneqartut nalaattarsimasaat. Det er Kulusuk. Tamakkulu Folketingip ombudsmandianit uparuarneqarput. Det har vi så ageret på, og vi har også indført en procedure ved vores detention i Kulusuk, at Uparuaaneq iliuuseqarfigaarput Kulusumilu isertitsivimmiittoqartillugu kommunefogedip najuttuarnissaa atorneqalerpoq. Pisariaqartitsiffimmilu ikiorneqarsinnaaniassammata perusuersarnissamullu periarfissaqarsinnaajuarniassammata. Isertitsivimmulli mattunneqannginnermi atisaarutingajallugit truisiinnanngorlugit misissorneqartarsimanerat Folketingip ombudsmandianiit aamma uparuarneqarpoq. Jeg har i hvert fald lige forsøgt at ringe til ham. Tamannalu periuserineqartarsimasoq allanngortinneqarpoq. En visitation, den skal sikres sådan, at blufærdigheden, den ikke krænkes hos den pågældende person. Misissortinneq kanngutsaatsuliorfigitinnertut misigineqartussaanngilaq, taamaattoqannginnissaalu qulakkeerniarlugu kommunefogedi ilitsersorparput. Isornartorsiorneqartut aggustimi 2013-imi Kulusummi nakkutilliisoqarmat paasineqarput. Kommunefogedip ilitsersorneqarsimanini tunngavigalugu sulisimanera politimestereqarfimmiit erseqqissaatigineqarpoq. Det er jo en ledelse i lokalområdet, der har givet nogle instruktioner om, hvordan det skulle. Sumiiffimmi pineqartumi aqutsisut qanoq suleruisaqarnissamik ilitsersuussisuupput, kisiannili ilitsersuutit taakku Kalaallit Nunaanni Politiinit atorneqartussatut allassimanngillat. Siunissamilu isertitsivinni taamatut pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu Kalaallit Nunaanni Politiit iliuuseqarput. Taavalu allarluinnarmut. Inatsisartut Siulittaasoqarfiani ilaasortat danskit Inatsisartuinut, tassa Folketingimut, isumassarsiornialeqaat. Siulittaasoqarfimmi ilaasortat tallimat Folketingimi suleriuseq pillugu Københavnimi januaarip qulingani aqqarnganilu isumasioqatigiinnermi peqataajussanngorput. Isumasioqatigiinnermi peqataajussat Folketingimi siulittaasoq Mogens Lykketoft aamma ukiorpassuarni ilaasortaasoq Bertel Haarder ilaatigut naapissavaat. Tassa siunertarivaa upernaamut Inatsisartut ataatsimiinnissaannut suleriusissaq akuersissutigissagatsigu qanoq suleriuseqassanerluta. Tassani soorlu assersuuteqarsinnaavit? Tassani assersuuteqarfikkuminaappoq. Tassani ataatsimeereernagu kingorna aatsaat paasinarsissagami qanoq suleriusissarput aaqqissanerlutigu. Sakkutooqarfiusimasup Kangilinnguit nunalerinermut pinngortitamullu ilinniarfinngornissaa siunnersuutigineqarpoq. Tamanna Schweizimiut inunnik ikiuiniaqatigiiffiata 3HF-ip Folketingimi nunarput pillugu ataatsimiititaliamut siunnersuutigigaa Radioavisimi ullumi oqaluttuarineqarpoq. Sakkutooqarfiusimasumi illersuit atorneqarunnaarsimasut meeqqat inuusuttuaqqallu ilinniarfigilissagaat takorloorneqarpoq. Tamanna akuerineqarluni piviusunngussappat Kangilinnguani ilinniarfiup nerisassanik imminut pilersorsinnaanera seqerngullu qinngornerata nukinga atorlugu ingerlanneqarnissaa aamma siunnersuutigineqarput. Aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep soqutigisaminik taputartuussinissaq pinngitsoortinniarlugu niaqornani aalisakkerivimmi siulersuisuniit tunuareernini Qanoruumut nalunaarutigaa aalisakkerivimmillu pigineqataassutini maannarpiaq tuniniarlugit. Aalisarnermut naalakkersuisunngorlaap Karl-Kristian Krusep ukiualuit matuma siorna niaqornani nunaqqatinilu piginneqatigiillutik aalisakkerivimmik uninngaannalersimagaluartumik ingerlatsisunngorput. Aalisakkerivimmik pingaarnertut nioqqutissiarineqarlutik qalerallit. Aalisarnermulli naalakkersuisunngornermi kingorna ingerlatseqatigiiffimmit tunuarpoq piginneqataajunnaartussanngorlunilu. Uanga takorloorsimanngilara taamanikkut nunaqarfinni tunisassiorfimmi uninngaanneertumik aallartitsiniarninni siunissami politikerinngoorumaarnerlunga. Taamaattorli suliaq ingerlannikuusarpoq pillugu ilaatigut nammineq soorunami naassaanngitsumik qinikkat sulisussaannginnatta killeqarmat ukiut suliffiusussat. Taamatut inuiaqatigiit ingerlanneqarnerani politikkikkut inissinnermik pitiuteqarnarpoq. Tassa uanga tassunga piginneqataanera iperaartariaqarpara tunillugulu. Taavalu siulersuisuni aamma ataatsimeersuarnermut tunuarnikuuvunga politikkikkut sulineq pillugu. Qaammammi uani Nanortalimmi erinarsornarsuaqarlunilu nipilersornarsuaqassaaq. Ukiut pingasut matuma siorna X Factor Nanortalimmi ingerlanneqartalersoq ukioq manna aamma ingerlanneqaqqissaaq. Arfininngorpat anguniunneq siulleq ingerlanneqartussaavoq. Januaarillu naanissaata tungaanut ajugaaniutivittussat tallimat nassaarineqarnissaasa tungaanut peqataasut ikiliartuaartinneqassallutik. Taamak aaqqissuisarneq Nanortalimmiunik soqutigineqartaqisoq aaqqissueqataasoq Samuel Simonsen oqarpoq. Tassa ukioq kingulleq anguniunnermi siullermi 15-ileereersimasut kisimiillutik erinarsortartut erinarsoqatigiillu katillugit 26 peqataasimapput. Januaarip naanerani ajugaaniutivittussat tallimat Nanortallip timersortarfiani unammisinneqassapput. Taavalu allarluinnarmut aasiit ullumikkut kunngit pingasut ulluat juullit pisataat amerlanerpaartaat piiarniamisaalereersimassavaat. Aammali mitaarfik tamaanga naavoq. Avannaani mitaartarneq mitaartulerisarnerlu ileqquuvoq. Maanilu suleqaterput unnuaq sila taaraluartoq Aasianni mitaartunik mitaartulerisunillu naapitsiniarpoq. Unnukkut nalunaaqutaq qulingiluat qaangilaarpaa. Qaammallu imissisimavoq. Aasianni mitaartut illoqarfiup qeqqaniinnerartarpaat naapitassaqarnerpali. Aarillumi. Aakkua mitaartut siulliit naapitagut. Taakkuali mitaartunik kisimiinngillat. Aaku, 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 aamma mitaartut allat. Mitaartut ilaat illunut iseqattaartartut allat mitaartulerisunik malersuisarput. Mitaartulerisullu nuannisartaqaat. Aap, pissanganarluni. Angutikkusunnaqami. Mitaartulli oqaasissaqarnerpat. Mitaartoq. Aperilaarsinnaavatsigit. Mitaartut kinaanerminnik isertuussisaramik oqaaseqarumanngitsut mitaartulerisut mitaartulerissagaanni periataallaqqinnissaat pingaartuunerarpaat. Oqilalissaq. Tassa oqilalissaq. Oqilasariaqarpoq. Sooruna? Ilai oqilasorissuusarami. Taava. Anginnikujui. Mikinerit ajorniajoraluarpoq. Unnugu mitaartussat mitaarluarnissaanik maanngaanniit kissaatiginnassavagut. Assilissallu taakkuunneri ajuusaarutigaarput. Kunngit pingasut ulluanni nutaarsiassiinerput naammassinialerparput. Ileqquusoq malillugu juullimi pinnersaatit, siaartartut, igalaani ulloriaasat kiisalu qilanaarineqartaqisoq orpik tassa ullumikkut piiarneqartussanngorput. Angerlarsimaffippassuarnilu isaasalerlugu nillernerusuusilissaaraasit. Tuppallersaatitulli oqaatigiinnarsinnaavarput ullut sivitsoriartulereermata tassa qaamanertusiartuaalereermat aasiit. Unnummut mitaartut sianigalusigit unnussiorluassamaarniarisi.